ipun sakit gedé. ring titiang ring Karang Pajang, yang diatur ring titiang ring Borneo. Oh, wéh. Telah kena kita kena. Ya Allah, ini. Benar yang ini sing langsung itu. Sing sida benar. Orang lima kena atur langsung menang. Eh, anu. Sing sang sabertolian lima. Oh, dang pernah kena narakan ngaduk perikawan perang pertanian. Kamu kena cai malu. Yén pakéné kéné cai dadi perbané, sing kesempatan cai macoba ada jelek. Ten wénten manah titiang ada pengempar, ten wénten. Kawan titiang bakti ring Kota Wong. Sing kéto benane Paman Anggorowati. Bakti gelah, Paman keben gelah. Kéwala pejalan Paman mepilih. Kén kémawanan. Iya dulu. Upeti patut katur perikawan, ada apa Paman mai? Dadi apa lah, makejang lah kena jadi. Tur maning Paman menawan. Kénkén pejalan Paman ini nas pemoto, pemaluan belanawan. Mapan Paman mula ngaba upeti kejang. Titiang sampun napi mirengan, sampun napi pakrinik ipun ibayan. Dong sapuniki kapamargin patih beli. Yén kéné tingkah pelaksana Paman. Gelang, gelas sebilu. Gelas, gelas. Pedah lacur. Pedah lacur. Nah, suya. Om Swastiastu. Swastiastu. Aduh. Meli ancur sila lima, meli mulih dibangun lemah. Artiné? Tiang lacur dadi pragina, nak mabalih langah-langah. Nah, biar langah-langah nak mabalih, yang penting payun tetep gedé. Tetep luas. Tetep luas, tiang luas asli loh. Aduh. Bénten ya nang otak tiang mau mati. Kok ada nomor? Nah, sing kéngkén, yang penting tiang selalu, selalu jegég kelihatan. Nah, itu wau jo, nah, artiné, kari pencinta drama dan itu kan. Pasti. Nah, pamekas, ngiring dadi Gusti Ayu. Sing ada lén di Karang Kepatihan. Koreng lantas sareng ajin dané. Déwa Ratu, ajiné nak galak saja. Oh, né galak ora boleh do pamekas kok. Déné sing dadi, kéto sing dadi. Yén sayang kéto panen waé sayang. Oh, yén keliyane lho. Wah, kadang medal Gusti Ayu. Raga kan tetep perintah kok. Ten bunga Gusti Ayu. Aduh. Ten cakep Gusti Ayu. Ulian mémé panjang, Mas, sedotnya ngomong mémé. Kan kéngkénang to biang Gusti Ayu. Ungkulang rapat ini, rapat itu. Ungkulang meeting ini, maitung itu. Ya, ya. Sing maning kan bukan nyerang. Ya, ya, manusia ngomong mémé. Aduh, lén. Ayo, aja yang sing main. Nagih lah. Yang mesti masak, mula, mula tiang, tiang mesti ada. Jadi asli mémé berdua. Semangat mémé ini ngayah yang ini Karang Kepatihan. Iya, dados antuk titiang. Kadi rasa pakem yén titiang béjang mangda sida titiang ngiring titiang. Biar titiang subakti. Yén dadi tiang uli jani ngontrak swargané. Kalau ngontrak swargané, berarti yang mati bang di swargané, no. Oh. Yang olas, main kuliah. Ke swarga? Nah, dados titiang uning. Tapi yang dados titiang uning, mereka jadi bos pemulang ke swarga. Iya. Ayo. Yang maju pemulang. Iya. Mati, mau. Langsung harus mati. Jadi aku berangkat dulu. Mundur, morning. Ketika kaki dan tanganmu tidak bisa bergerak melangkah untuk mencari nafkah, maka dari itu gunakanlah jari jemari untuk mendapatkan kehidupan. Nah, apa modelnya niki nanti? Manfaatkan dari teknologi. Teknologi canggih mungkin. Ini kan uang yang terjadi. Nah. Penjahitan. Niku sampun. Semua agama Hindu lah, no. Nenek kanti sakit, ibu kanti kaki sudah ewah melayani, sepan melayani. Nah, niku. Jadi supaya rakyatnya. Artinya ngadep surat jejahitan. Niki. Niku. Nggih, ada orang ngumpul di gunung. Itu malih. Oh, nggih. Jadi kan yén liu orderné, trukné gedé apa, Bu? Truk napi model truk Fuso. Truk yén gedé, ah? Truk cenik, apa? Truk napi ada? Truk engkel. Truk engkel. Itu muat truk engkel ini. Men yén ngapa manusa? Oh, nanti ada truk engkel. Napi ada? Truk engkel wong. Yén ngapa siap? Truk engkel manuk. Oh, lén-lén. Yén ngapa kayu? Yén ngapa kayu? Truk engkel taru gitu ada truk. Adi bisa. Yén ngaba bé, truk engkel lina. Engkel lina. Bé. Wah, apa dagang ini bagus, kita di depan. Iya. Lah, dagang ini. Iya. Gede, kebetulan supir ngajak. Iya, iya. Truk, truk padang. Tuh, engkel-engkel ada. Kalau jadi, sing cari bidan, ragam ngabang, gitu, sing ngaba sing lain. Bocah mai ya. Ada beli di HP kan, mesennya dasa kali, yuk. Dua kali itu mesennya. Apa menjadi nama kali sing siap-siap? Oh, nah. Yang layani itu menjadi kayak yang lain. Oh, udah yang HP ada memang. Aku udah. Kartunya siapa? Model kartu kan? Ada kartu simpati. Simpati ya? Oh, simpati bisi pulsa. XL, XL. Tri, M3. M3. Orang kedadong yang kena kartu. Kartu apa kena kedadong? Smart. Amun moros. Terus smart, padahal kan kartu kena. Pakai tuh lobet nyang baterai HP. Menyang cas. Apa ada telepon rumah? Nggih. Telepon rumah, udah jam pulangannya. Man, mesti ayo kita. Nah, mau gimana, oleh dia dari marketing, nanti telepon deh, sinyal, koyo gitu. Man, kengken, kalau ngomong cek nama, apa yang pakai ini, ngomong kayak itu. Iya, iya, wes, silakan balik aja. Nggih. Teleponnya balik dalam, balik dalam. Man, yang dulu balik dalam. Iya, itu caranya. Jadi, dari siang ini mau ngomongin telepon terus, amat itu ada itu. Kalau cuma telepon, Pak, ongkol lima kali deh. Bilang yang boleh tahu cuma telepon. Nggih, nggih. Awak pengen ada, pengen coba nyemek dari telepon. Oh, oh. Yang tadi niang ya. Oh, nggih. Makanya pengen cara. Panjangi. Terus gitu. Yén sing ada nyemak, udah siap nah. Bener, udah, udah niat apa kelod, oh, ngerayang-ngerayang, dan balé daja, panjangan balé daong. Nah, ini dia dah. Yang terus gitu. Oh, oke. Nah, bunyi, bunyi, dan bunyi, dan bunyi. Terus, terus. Ya, kadén cucu sing menang ada. Nyén kadén nelpon to. Man pulas mata. Aduh. Wéh. Jauh ya. Nah, sing ada nyén nyumah. Nak suang nyumah. Nak sing ada nyén. Borang nak suang. Badah. Né telepon sakit gedé. Dia bapak telepon nak. Kéto, Bos. Tado yang cuma telepon. Adané teleponé sing jemak nyak nyambung. Telepon uyut kadang cang opak terus gitu. Enak tuh, enak bener-bener. Kalau yén ada telepon bunyi nih ya, jemak, apa ke kupingé. Mang Bodong. Nyén nawang. Itu mah. Begitu ben mangkéné. Kenapa, kenapa? Oh, kéto, kéto. Ah, ini kalingan makan, nggih. Beli bébék, bangun ngébék kuku. Betul banyak. Tuh dompété kecang di jero. Kéngkén jalan lu kayang. Nelpon uli di peken. Nggih. Ke telepon rumah. Telepon rumah. Au, dililit, mereka tuh bedak ngerok bikin nyang-nyang. Oh, bisa. Kira niki. Nih Gusti Ayu nih, Ayu, Ayu nih, iya, ya. Ah, nak nu peken. Buka peken orang apa? Gusti Ayu nih, bawa orang peken. Enak apa satu? Sing telepon kang satu. Tapi satu. Kuping dadong. Aduh. Itulah teknologi. Mungkin raga bisa memanfaatkan nih, raga dimanfaatkan oleh teknologi. Kan ada lagi seri-seri, benar-benar ada dekat. Oh, Gusti Ayu. Dalam, nah. Kan alit-alit masih nu kena cukup umur, dong bang apa apa mau tempe kata kan dia apa muana gitu kan. Ampun, jangan ada lu usak-usak, ben usak mental anak-anak. Tapi kalau HP itu digunakan untuk menunjang pelajaran. Pelajaran. Jadi, tapi harus diawasi oleh orang tua. Diawasi. Jantan-jantan, nah, kadang terlanjur, nah, alit-alit. Usak, yang samping tuh, apa ada tuh, penuh kene itu, abrasi apa ada? Apa ada nih? Makin, makin. Pamekas niki Gusti Aji sampun napi niki? Nih, nih. Sué sangkan rauh-rauh. Nyén sing nawang aja ya. Nggih. Inan Daya, nama kaki tulen tuh. Nama kaki? Daya, tuweng, riris, eben, kangkang. Ah, kangkang nih, napi, napi ini kangkang? Iya, paling iya. Dia lagi mikir, Bang, paling iya. Ya, sebetulnya gede kalau perasaan. Aduh, nih. Aduh, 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 kumis ini jering. Halo, halo. Nyén Mas Surya, halo. Nyén Awang. Tiang, tolong tiang, tumbén jani, mangkin. Coba gantungku, sayang. Kalau balik kan ulung matamu. Aku apa aja ulung mata uli pidan? Suba biasa. Matan, matan apa? Matan pidan. Matan pidan. Aji, yén kéné takut Aji teka uli, pastika ada sesuatu niki. Kénkén unduk Aji niki uli puri. Nih. Wénten masalah. Aduh, mémé nangis. Mémé nang wong balik. Nang ngelék lo penyingan suye, adi bibih ye. Kénkén ni. Yén sing kejening mula panak, wah, perasaan apa? Sang Hyang Bapané pas kliwat kabeh Déwa. Rasa medél-dél cening benas né, mapengaruh emas cening pianak patih pertama di puri. Kéto yén Sang Hyang Bapané kabeh cening né. Mapan tan madué oka kuda. Tan madué panak kuda. Yadiastun pianak bapané cara slénder. Hah? Yén suba payasan, ya pasti kalah karo jegég. Kéto nyet bapa. Lu sesai orang kan sarung udah saja dah dulu. Gak ini pertahanan gitu-gitu. Ayo macam mana? Lagu slénder macam orang. Anaknya kan wamah kan masih. Ya. Nang makeneh cening. Né ada kalong modél-modél né udah apa kadén cening. Uli aja nih, dia. Ulian pican bapa to nyening. Ulian tuyuh bapa di puri. Ada gelang pengronot né. Né mas-masan pejang. Ulian bapa tuyuh mayat di puri. Oh, sing nggak boleh patut lagi, kayak boleh pijat. Yang lagi ngeling. Boleh lagi pijat. Yang udah gede gara-gara kematian yang kan segenah ban dia. Ya. Bapa ketara nih. Ketara, ketara berselingkuh. Sing. Kemudian lagi. Ketara, ketara kéngkén, Ji. Orang-orang. Lah, ada maupun. Oh, sosial media liu kéné sih punya menonton. Nah, paham gak? Di mana hasilnya kadung kayak tiang sedikit. Wan. Aku korupsi nih. Ini. Penganggil yang ya, korupsi. Aji maya sing tiang modél-modél ban mas-masan pengaruh bunga. Ulian sayang bapa kabeh. Ban sayang Aji kén tiang. Menghalalkan segala cara Aji nyayang mana. Dong ulian Aji korupsi maya sing tiang. Aduh, aduh. Aduh, bukan saja. Ning, yén angel bapa ban gajih di kuda, sing bapa magajih. Yén sing kéto caran bapa mayah ini, duh kapan bapa ngidang nih? Malah tiang bongan di jago. Malah, malah tiang seneng penganggo bunga di timpal-timpal ya. Kalau rekangé ring puri, kadén tiang ulian Aji beli. Dong ulian Aji korupsi. Beli masih nih. Ketara saja jadi dibeli. Beli kas nih. Nak beli, beli kas anggoné. Oh. Ji, yén kéné sarpaka Aji suba nunggal ya. Ji kuda lakarin ya aja ya. Jangan, aku meraganung kok kéné. Jamulian, jamulian kok kéné. Yolas tuh nih. Gelap nih, gelap nih. Dong, kéto. Nggih, mangké sapuniki. Tanda sangkaning pemangé ring ranang panah tiang demen. Menapa? Niki tenang aja. Aduh, melalung yang sengkengkeng. Menapa sama sini? Semayan Aji ke tiang kengkeng. Nah, semayan apa nih? Ya. Aji kadang nyangkep tiang di Ida Dogong Putra itu di Caring Kaum. Sapunika perjanjiané, mangda sida dané yana majangkepang ring Prabu, ring Kaum. Bang sida dadi rabi. Nih, ada gitu semayan Aji ke dia. Jadi mau ketara ada sing jani, mau kejar mau nawang, kan ngidang Aji mau kenyangkep dia. Maksudnya, yén sing bapa sida bakal nganten kéné kawan Déwa Agung Putra, Ida Déwa Agung Putra ada di kamar bapa né. Menapi sané nyantulin to bagian itu? Suara kéné. Né nyantulin di patut, cening bareng mulung anak lagi, bareng rencana ya, I Anom pang sida ini pang sida kampéh ayo. Kawin I Anom dayan apa? Goblok né. Kawin I Anom goblok dayan apa né? Yén mau mengkadi wano boleh di. Elah, apa né? Kita lagi bakal. Nah. Béh, yén kita benar. Sampun apa? Yang ngebéh aji kami. Berarti béh. Utaknya tiang di belakang. Abet cening jelir amun jani patut. Belum. Yang kamu mau sambil begini lagi. Udah. Lagi. Penontoné ja cerong dalu. Itu acomplotan, acomplotan. Nah, jak ngéné to main drama. Sing kena ban ngenehang itu. Iraga idup dadi sekan drama, wéh. Bos sekar bumi. Peteng lemah kali. Peteng yén sing ngigel mabalik, yén sing mabalik maigel. Tetep kéto, kan? Sangkan kado rumah. Buka sakit, bumi corona. Pulas dong, kan? Pulas dong, kan, saya bakso. Magaé, kan, Mak? Né, ngajak mau di gremong, yé ijo kadén. Wong. Baik. Dari jemong. Oh. Engkén. Jadi ngiriang lemo lacur. Apa orang sih? Jadi ngiriang lemo lacur, mabayu sing mau. Harus tek, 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 kuat. Itu nih, cari jang. Engkén, Ci. Sugih, sakti. Nyén sugih? Jang. Cai sugih. Hah? Cang orang ci lacur. Lacur. Jelék sanget lacur. Yadiastun ci sugih timpal ci sing ngelah. Cang lacur timpal liu ngelah. Cang abis sing ngelah timpal, pipis cang ngelah. Apa ci ngelah pipis? Timpal sing ngelah, yén ci bangka, yén kan egan. Pikir naé, contoh cara cang, yadiastun cang lacur liu ngelah timpal, ulian liu ngelah timpal, cara jani contohné tawang ci engkén. Engkén. Pemimpin Provinsi Bali, Bapak Wayan Koster sebagai Gubernur Bali, tawang ci. Liu ulian ngelah sawitra di pusat bidang membangun Bali dengan infrastruktur yang luar biasa. Wah, banget, Pak Gubernur, tepuk tangan untuk Gubernur. Itu, nih. Ulian timpal, yén sing ada timpal, contoh aja nih. Oh. Pidan sing ada Google Map, mai ci ka Badung, yén sing nyama timpal di marga katakoné ci, nyén katakoné ci. Kan ci dini pikir nih. Lo gunan timpal, eh? Oh. Cang kéné. Makané cara jani ada program. Oh. Ané jani kan ada program KB, pang empat anak Wayan Madé Nyoman Ketut, begidan ci bangka sing remuang kén banjaré pang panak ci nekan ka semué. Wéh. Ci ngelah bangkung. Engkén. Tuh, bokénéan. Wéh. Engkén. Masalah mati, masalah hidup, urusan belakang. Yang penting pipis ngelah. Sakti gampang dalam pekerjaan. Apa sakti cié? Wah, ci sing, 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 sing. Oké. Cang lali ngiterin Bali. Oh. Buat sugih cang kan? Oh. Sugih. Oké. Liu cang lah pipis. Wih. Keliling Bali. Keliling Bali. Lali cang ajak kurana. Cang takon kén ci jani. Ci keliling Bali, berapa hari ci keliling Bali? Wadah. Kéné mah ci lemah belok, lemah, lemah aja. Yén nak keliling Bali, Oké. Yén cara cang, apa? Paling sing 5 hari. 5 hari ci keliling Bali? Tahu. Wih, wayah ci. Tuh mana liu lah pipis tuh, aduh. 5 hari ci keliling Bali. Oh. Cang da ja kanti ke 5 hari. Jangankan 1 menit, 1 detik pun saya bisa keliling Bali. Wah, ini tuh. Lemah belok. Engké. Lacur, bisi sombong. Adi sombong orang ci. Masa keliling Bali 1 detik, Pak? Cang maan contoh jak ci jani. Oké. Carané keliling Bali, oh, 1 detik gampang. Oké. Né gaé peta Bali. Kan gua keliling Bali. Terus sejak simpel. Nah, cang jani matakon kén ci, buktiang jani kasugihan cié. Oké, oké. Oké, kasugihan cié. Dia nak sugih gedé mau bunyi. Oké. Gedé mau bunyi lah dong. Oké, tuh. Contohné. Contohné, oké. Ajak sekan bohong mau. Nah, perintah mau masyarakat ci yén gugu ci. Siap. Oh, om ontok gugu. Wih, sakti ci. Orang nak sugih bedek mau bunyi gugu. Nah. Jadi peringat. Nah. Uli joh. Oké. Pasti gugu. Nor, nor, ner, ner, nor. Cak! Cak, cak, cak. Oh, bedek bunyi ada gugu. Nah, ada ci kan bisa. Nah. Cang bisa. Nah, coba. Mara sugih ngomong. Iya, nak sugih. No, ada ci. Hah? Cak, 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 cak. Nah, kayak cak, cak, nah. Duh, ciri, ciri sama belok, sombong, bacur. Cak, cak, cak. Cak, cak, terus naik. Main-main yuk makan, ah. Cak, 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 cak. Cak, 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 cak. Duh. Nah, jelek, bacang. Duh. Nah, cang takon kén ci jani, mau ci saja melah masa. Nah, nah, nah. Ci buat masyarakat jani. Oh. Ada petedunan, oh, ada nyok 100 ke kudang jam ci ngesin. Yén ada ngesin nyok 100, oh, yén ngagor belakas, paling sing 2 jam. 2 jam ci ngesin 100. Ah. Nyok 100. Ah. Cang takonin demo lacur né. Bener cang ci. Cang. Oh. Yén cang ngesin nyok sing sampai 2 jam. Mon? Cang detik nyidang. Ada sombong, né sombong. Oh, né, né, né nyok maduduk ke nyok. 100. Oh. Cang teka jani tedun. Oh. Né, né, né ngesin nyok cang né. Oh. Wah. Detik nyidang gampang kan? Jangan ruwet-ruwet, jangan cari simpelnya saja gitu nih. Tuh, nih. Nyek ulo-ulo. Aduh. Ya, belum, belum. 3 bulan jangan-jangan kan. Kira aku mau beserot nasib terus ulo-ulo. Men, ngelai nyaman. Lah, oh, bahasa Jawa. Benci. Ah, sakit. Coba aja pikir. Oh, nggak ada nyuruh, jam teh orang itu. Nah, gampang-gampang, ya. Nah, itu hitungan kayak ketahuan kamu. Ya, saya gampang maksud itu. Bila kau kalah. Bocor sih, cuma juga, loh. Aduh. Ayo. Nah, nah, nah. Nah, nah. Sing lah sampi. Lah, sampi muani. Oh. Tuh, mas sesat tuh. Ya, kejam aku nang cai. Oh, nak sugih apa lah? Wih, nak sugih apa lah? Ah, apa lah? Nah. Mulane coba aku bacane. Oke. Apa sing ada? Nak sugih apa sing ada? Nah. Tidak kuat, loh, loh. Penggawa. jani. Jani né ngudiang raga main kéto naé. Wadah. Né acara apa né? Acara 17 Agustus, ben besik né. Wéh, ulang tahun Bali. Ibi. Gebuk cang. Koné 17 Agustus. Di raga kan malu naik kan. Né jani né tawang ci. Oh, iya. Né hari jadi Provinsi Bali ya. Hah? Ongkoh. Nah, nah. Hari jadi Provinsi Bali yang ke-65 sudah dirayakan tanggal 14 Agustus. 14 Agustus? Oh. Di raga malu itu 15. Nah, kan memanis tuh. Cara manis. Ya, cara mau buntel lah apa? Betul, makanya cara jani itu tawang ci ké. Oke. Art Center ini tidak pernah sepi. Oh. Karena apa? Banyak kegiatan, banyak seniman yang dipentaskan di sini. Tujuannya apa? Penuh hiburan. Yé, Provinsi Bali, kalau di Bali itu yang dikenal apa? Seni dan budaya. Sangkan cang marung, Pak. Oke. Yén iraga di seni, Hah? Yén sing migelang mabalih. Yén sing mabalih, migelang. Oh. Betul, ya? Makanya cara jani ada, cara di program pemerintah, tawang ci. Oh. Tumpek jani ada acara dan lain sebagainya. Pas né tawang ci. Apa? Kan pas Tumpek Landep. Oh. Tumpek Landep tuh jangan ngontorin motor. Oh. Pas kan di samping jero mangku né. Kéné mantrané. Oh, iya. Om Pakelun Paduka Betara sané malinggih ring Kawilaton, inggih Betara ring Bandala Mangrud. Minyak bete. Wah, itu. Sing ada Betara ngomong. Niki motor duwé dereng masamsap 3 bulan kéto. Jangan takon kéto jani. Yén Tumpek Landep né, di motoré Betara nyén malinggih. Sing tawang. Ih, Betara nyén malinggih. Mencari-cari Betara. Iya, Sang Hyang PKB. Yén sing ada BPKB, tidak sing ada motor, bodong tawang ci. Makanya yang cara jani ya dadi ide, iraga dadi masyarakat, apapun itu. Cara jani di masyarakat, iraga ngelah motor harus samsat. Untuk apa? Untuk pendapatan suatu daerah. Jadi wong semakin maju bumi Bali ya. Oh. Tapi kéné jani. Ci ajak cang ada ijo. Di Karang Kepatihan. Ci. Di Petakon terus aku main drama. Iraga ngarang di Karang Kepatihan. Ngiring Gusti Bagus Sila. Oh, kang sing paling, Ci, sing itu. Nah, Ci ajak cang ada di Karang Kepatihan. Oh. Ngiring Gusti Bagus Sila. Wah, gedé né duwé di anu, di. Wih, mama-mama dadi nani ngomong. Penyanyi. Eh, dengar, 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 ngomong nah. Eh, lah, nyanyi dulu. Ya, sing tawang kan. Betul, oke. Lu mau bunuh nih. Lu mau bunuh nih. Eh, nyanyi ngomong apa? Nyanyi ngomong. Woi, nyanyi, nyanyi. Nyanyi, nyanyi. Woi, cai-cai macaci pang tatas tawana. Gelah Gustin cainé, di Bagus Sila né ngelek-ngelek bungut cing mang leklek. Oh, dong cai Gusti Bagus Sila. Woi, ah, ya calok itu bungut cai. Ini macam gitu. Cai Gusti Bagus Sila. Man cai nyén. Dia bangun. Ya, ngomong. Oh, pangarakan bener, Ci. Nah, imung. Wih. Ah, wih. Awas bolon ibu nah. Moyong kau Ci malu itu. Moyong Ci malu itu. Awas tas bona. Pasal ini bolon ibu nah. Awas tas bona. Hai, hai, hai. Ini gua ngedang yuk. Rak nyanyo nih. Wih, lah ini bangka boleh bona. Yang apa keris udah bangka masih. Woi, ayo bangka terus, woi. Woi, woi, woi. Nyén to. Niki kan, Pak. Yén mani aku niki, niki kan wani aku. Tak ada doa. Sing ada niki. Sing ada niki, jangan ada. Tak ada doa niki. Borok keras bona. Borok ya, Pak. Hah? Kedua ya. Tenang sih, Ken. Yén aku kan borok ya. Yén ke borok, kok jual gitu? Duh. Lah, kuangan. Lagi ya, lagi. Minum sih, minum sih. Adi patung ini sangkah, mai. Mai, bang, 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 eh. Mai, bang, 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 eh. Anggo nasi kuning. Mai. Celak Bang Krisya. Hah? Celak Bang Krisya. Loh, loh. Krisya. Kris. Nika celak Bang Krisya mriko. Oh, yén celak Bang Krisya sih, mai. Kris, ci, kemo celak Bang. Nah, mai, nah, mai, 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 mai. Eh, bangsa lah. Wah, wah, wah. Udiang ci dadi, apa sing ngidang menek kok kéné? Nah, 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 main, main, Bung. Silakan, bisa, Bung, silakan. Nah, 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 nah. Eh, énten wau ya. Dah, dah, Ben, gelap to, nah. Eh, eh. Ini ampun kan macet. Eh, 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 eh. Main, main, main. Dul. Né cocok aja arisan né. Arisan wadah. Nah, né tarik di mana? Arisan wadah. Iya. Penting ya, kan. Jangan apa mau kerikut kan kéné, Roci. Nahan duit dulu. Ampun, nang miwang gitu. Aduh, aduh, aduh. Aduh, lanang, lanang, lanang. Cek lemu. Aduh, lanang, lanang, lanang. Oke, aku lengan tuh, Mas. Hah? Sing laling-laling. Aduh, aduh, aduh. Aduh, kété jalan sing nyelempeng keren. Jangan nyelempeng, jangan. Yén itu sing dadi celempeng, ini celempeng. Nah. Woi. Koték kerisé. Nah, bersidang tuh. Ah, kéné nak carané pengaruh. Oh, baik, tahu pelan, tapi, woi, mesti nyamper cara mana? Woi, woi. Ais. Ais. Tapi kirang bintang tujuh. Siapa di bocah ngaraksa Partiko no? Partiko. Wayang. Hei. Makan kesemutan kemarin. Ngomong deh, oh ya, aku tadi ngomong lah. Nyén ada awak. Sadar. Baru, bangun. Bangun. Weh, awaknya. Ya. Kanan. Wah. Adi, adi mau mati. Nggih, iya, germo. Hah? Germo. Germo? Nggih. Wih. Bagus sih matane germo. Kénten niki nang kén tedong dia. Tedong dia aku mati. Aduh, eh? Nggih, kang ngiring. Terus. Adi cara orang ngiring germo. Ampun sehat niki kan. Wih, ada aja pang tetep kéné nah. Nggih. Yén tetep kéné ada aja cik rada. Wah, bungkuk itu, woi. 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 Sing seger. Masih. Ija mané matakon bener. Iya, boleh. Wéh, cara balian. Pico, pico, pico. Oh, pico. Wah, pico. Oh, paling kan di Pasar Badung cuma. Wéh, Pasar Badung ajuk. Né maan di Pura Dalem nunas. Né di Pemonong Sétra. Né di kéné, di Sedang Pekade né. Ayo, bukan iki boleh. Né di Pempatan Agung. Kéto liun pico asing itu. Ya, Gusti Ngurah, ya, Ngurah. Ayo, kena dikena-kena, ya, jangan. Hah? Jangan sing percaya. Sing percaya iki? Dan percaya. Yén tiang lihat keranyang. Né sing lihat né pico né. Sida tawang kawigunane. Tapi kawigunane. Iya. Yén ada nak nyakitang basang né. Yén ada sirahné sakit né. Iki né, wangsuh né, yéhné dah. Yén sing nyak meju né, né paling gedé né. Iki, iki. Oh, iki. Uluk. Do uluké ilang ya, yéhné umpan. Benar. Oh. Yén sing nyak ngencang né. Wih. Dok napa? Dok napa? Napi ya coba? Jani kéné nah. Tegar masih malu. Da ci ulah ampah ci nyodén secajané né gedé né. Ada khasiat jatuh sengap. Jatuh sengap. Ini ada dia nah. Ibu Nul. Ibu Nul. Banul. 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 Jatuh sengap di Banul penyakit basang. Penyakit basang. Percaya aja sih. Sing ya, dia sing percaya. Nah, sing percaya. Sing percaya dia. Nah, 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 nah. Dia sing percaya. Percaya. Nah, nah, ini itu. Pulau di boy. Ini itu. Pasang pulau di boy. Hah? Kan mati sih. Mantap lah. Nah, sing percaya. Hah? Toilet itu. Stop, stop, stop. Hah? Kayaknya. Iki, iki, iki. Stop malu. Kayaknya. Oke, pasang. Oke. Saja nih. Aja. Oh, berarti ngungkus nih. Pasang, pasang, percaya. Saya percaya. Nah, jangan lupa. Jatuh semat. Di Bandul pengangkut-angkut uyan bungkuk ini. Ya, ya, percaya. Jangan. Hah? Hah? No, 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 nagih kéto. Stop. Oke. Tutup wah itu mah. Gua percaya. Ada yang udah uluk kan? Saya waktu sangkal bener gampang. Pak. Sakti. Mara bener silang-silang nyam-nyam kejam nyam gelang kadang. Mara buduh-buduh kena buduhnya gelang bener kadang. Sing ada tetapnya nang gedé. Né besayang né kéné. Tuna wayah sing ngelah taluh kaya jani. Sing ngelah somah né bejelék né. Kadi wakah. Oh. Wakah wayah. Wayah. Sing ngelah tuna. Ya. Wah, liu dia lah. Awak lah. Oh. Bang ide sih. Hah? Bang ide sih. Kayun. Oh. Oke, nomor, ada kan nomor. Adi ini mau balik mana itu? Ijo ada di. Dur, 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 dur. Dur, kangin. Dur, kangin. Ah, sing tuh. Hah? Baru main bukit batu liwat, main batu ini saka apa main. Tadi gini. Bener dot ngelah somah, ngelah rabi. Nanging nglemes makhluk sing bisa. Tak bisa ngerayu. Oh. Bilang nglemes sing bisa. Oh, dengkeng aja lalu mungkin gedang juga sama kita. Punapi? Jani aji tunasang lengis soléh. Iya, soléh. Oh, sing ayu pangalu. Apa sing lemesan ya, lu kan malah soman. Ayo, cocok. Gini, gini, gini. Ajin menang, ajin, ajin menang. Ji! Wah, jadi minum aji. Ajin aduh. Oh, Ji, sing dadi maji. Oh, diangkat dadi maji. Hei. Oh, ampura, ampura. Mesti ngisir. Ampura yang ngisir. Lagi itu ngeraos. Anak kepatihan dulu. Paling dia anak maji, kadang dia lagi, maji. Nah, sing dadi maji. Aji itu apa sih tadi? Wah, jajan perahu. Perahu, perahu. Perahu. Nah, cium. Cium dong. Perahu. Nika becik ampun kadaluarsa, kula pijak. Enten mula tangan saya, nggih, getok idane. Ning masang KB, masang KB. Masang KB. Masang KB. Masang KB, mame lugra. Masang KB, nak lo, nak mani masang KB. Ning, bangun. Dini suba legan bapane. Disubane cening kelih buka jani. Nyen kantohang bapa, sajawaning cening. Ngelah panak sinunggal gegeni lanang. Nggih, kawéntenan madué putra. Apa ja kita arepanga? Cutet bener kang ngisin, nih. Oh. Né mara ajin bener sayang. Ya. Aku udah ngelah oke. Nggih. Bagus kenying né ukut. Nggih. Sing ada samén pada. Kawéntenan. Siluhun semido langit semeteng tanah. Sadu. Kawéntenan. Dini ba legan keneh bapané, nolih panak suba kelih dadi nyak kenyem-kenyem, enyal-enyol, kok kenyem, maka cihna keneh milian. Yén kéné enyal-enyol cening kén bapa, maka cihna cening ada kalidih kén bapa. Kenapa, bapa? Yati ji, yati ji. Mirip. Panganggo ebo licek. Bohong, Cang. Pangangge icén aji ibi kari mategul. Niki kari kantun mangge niki kari becik. Niki kari becik. Anyar artinya gitu. Nggih, kari. Nah, yén kéto ja mirip, bekelé nikuang. Dompet sing isi. Daging kari, buat dompet. Nu pipis. Kari, kari. Kari. Jawab niki, nah, nah. Nah, oke. Kéné, idung, kéto boya. Lan né sanget tangkil dengan jenis kita tadi apa ni, apa? Niki, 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 Ji. Oke, oke. Ah, wénten ampura, Ji, nggih. Nah, nah, bisa orang. Ya, uling pidan ya, Ji, aku niki tiang nganten. Wau mangkin wénten manah pacang nganten. Oke, iya. Artiné cening ada nyata jani kang ngalih somah. Nggih, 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 nggih. Saya wanti, wénten manah somah, kabéjang kuburan sira jadi pacang nglanturang minakadi kawéntenan. Ini kula diajak-ajak bener, wong ngatur tiban, boyusan ya, Le. Nggih. Paksa ling pidan sing niat kali lah. Bener, jadi, lo tadi metakon, ban liang keneh aja. Nggih, nggih, nggih. Oh, bener lah metakon, lah bener. Kan? Kéwala bisa ngorang, ditunangkan di Pak Haji kanu makan kemo, bang lah tunangan. Durung? Oh, sing lah tunangan nih. Betul. Menyen gak aja nganten. Tuh. Iki nih, tuh. Iki yang sing kena pengalih somah kene. Sing lah tunangan. Nah, ini kena jenenge Aji, Aji. pangudian cening. Aji nuagang cening, nyén ada nyén cening. Orang kén aji, pang aji kanuagang untuk ketumah. Durung, durung wénten. Sampun niki, Ji. Men kena cening kéngkén? Ah, tiang maidep nganten. Kuala tan bisa nglemesang nak luh, kénten. Oh, bilang desak nak luh magedi, kénten. Pun jog tiang makita nyambung nasné. Oh, don, don, don. Berarti kéto. Bener, eh? Mangkin sapuniki, ya pang ten nglemesang tiang nak luh, pang ngelah tiang somah, kénten, Ji. Anu, Ji, kénten, ja, anu, ja, Ji, icén, kénten, lengis colék, Ji. Gula-gula pengasih, kénten, Ji. Halo, ya sing nglemesang nak luh. Lalu pancing kanti liu bener raos. Nggih. Sing bener dadi musuhan daya pang liu. Nggih, nggih. Jangan lalu. Bisa, bisa. Beda, nah. Nah, yang beda. Nggih. Dija bapa ben kang ngetohin tiang. Udah kena jadi ngalih somah. Dan tiang kena jasa. Di muli molase didang bapa kalian ulian kuno pengasih-asih. Tak ukut kan diukut kan dia tak ukut. Dan ngitung dan belum mana. Nah, apa né ada di ukuran bapa, kebisan bapa, keteganan bapa, gitu. Iya, apa dia tunas yang. Nah, bahwa nilai utama sing dadi aji wéra, melangkah liman jenenge. Jani aji kan ngedunang. Ajian-ajian aji ni madan gunung pengasih. Pergi. Nah, nah, tuh, tuh. Nah, kita mah penyinahan jenenge. Nggih, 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 gelis aja, nggih, nggih, nggih. Ci pidato saksi, nggih, nggih, apa itu saksi? Aduh, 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 aduh. Aduh, aduh, aduh. Punapi niki? Aki niki. Aduh, hebat. Ngerti ya, ngerti. Sakit. Nggih. Kena benci ngerasan sakit. Kena, betul kadang yang memblok sakit. Yén bisa ci ngerasan sakit, kok madan ci nawang pengulur kita. Nawang pait paket cai. Kéngkén, Dek. Oh, ngalih somah kena ci, kang nyangkut dan somah kena ci, bangun gunung pengasih-asih kena. Eh, melah bébék kan kopi ci, ningahan. Uga dengan ci menginah. Terus ngaji dini, wangsan ngaji dini di kalang pakai, koden kain ada berapa pindah, jelek uga cai. Kang ngalih somah angkut, kang jagon ci nyangkut ini banci. Bangun gunung pengasih-asih, cai. Cai lekad ka mercapada, coba ngelayus awak. Bengelah gunan awak, cai. Ni pican ke nida cakat parani Manu-Mani. Jani kéné nyet. Yén medaya bapa kéné cing lako pindah. Nu cenik malekat nu barak ci lingga bapa di kemeja. Patut, patut, Bos, tadi, Bos. Dan enak. Nista sing ci dadi jelema. Ngalih kurang ngukut sing ci da bancai. Ini di pada cagahan bapa, aron bapa, puspa cai, aron bapa, undang-undangan bapa, kukunan cai. Ada yang sing ini tekan kok. Dia ada takut kesetut. Oh, ampun, ampun, ampun. Suai, anu. Oh, niki, niki pican ajiné utama. Raos né kéné-kéné icén tiang. Ngranang keneh tiang liang apa ngranang keneh tiang gedeg napi sebet? Oh, kena benci ngerasang. Yén mulut kena benci ngerasang bener sing. Ni kéné, kéné bikas dia iki rupa dan bapa. Yén medaya kén kéné, bukan cenik lingga bang laki polo niku. Tu nyén ngomong yén lingga bang aji sing ada gedé yang muni yang godong sing ada ngentuk-ngentuk ngaji. Nah, yén ulih jani aji ten seneng kén tiang. Di suba gedé jani ban aji miara tiang lekotang aji tiang ten kéngkén. Ngerti mana? Nyet ci kang kéngkén ukuran bapa. Kena ci kang ngelawan bapa, kang nimpanin ukuran bapa. Mapan mula angkian ci begede, lengan ci begede, kawin ci ki bani ki ukuran bapa kena kena. Sing inget-inget ibu kedean bumi, lelah lelama picek. Yén ngomongné cerita kacekup bong, kok jadi asal. Al bako. Pidan bapa. Jadi jangan. Melah madingeh munyin bapa jani. Mapan kéné pangidih cai kepada bapa, bapa sing cedek kepada jani. Ora. Magedi cai dini. Hei, magedi. Oh, mamegat kaya lagi mapianak kén tiang. Ya. Pang tiang magedi uli di atas Karang Kepatihané. Ya. Wéh, suka tiang ji. Yén kéné raos ajiné, madaya kén tiang kéné tiang ten ngenjek tanah Karang Kepatihané. Kadén nak melah pangwalesné. Bani jak kedék-kedék. Wéh. Nah, wéh. Tiang kan jengkel. Melah-melahnya lagi niki di Karang Kepatihan nggih. Magedi jani kang aji tiang uling jani tiang ten ngenjek Karang Kepatihan nggih. Nah, yén ba kéto ada panglawas raos cai niki dukun bapa. Magedi tiang jani niki. Kan sampatan bapa nyak jani pasti ngadu melah-melah cai niki. Nggih, sampatan, sampatan. Punapi aduk titiang niki, Gusti? Yén orang bener déwék bener pedih, nak sing. Yén orang sing, pedih tan orang. Saking dumun titiang natah nunas pinaka merta niki, yén titiang ngiring iwang. Yén titiang ngriki menang iwang punapi? Sumatra bener sing madaya, panak bener kéné gaé nama bener di Karang Kepatihan. Jani bapa ngidih kén cai. Inggih. Melah-melahan keneh jani. Cai mula ring pekat batang mata ring cerik ci ubuh bener dini. Ngempu panak bener kadi kelih buka kéné. Jani nyén kalirin ciné, bapa kalirin ciné, apa gustin ciné? Nika sampun méweh. Yén kemana antuk titiang puniki, Gusti? Kena-kena titiang, titiang ngiring ampun, Gusti. Murah saking wantah titiang wantah nureksin kawéntenan punapi ring sajeroning pamargi mangda patut di punapi mangda wénten titiang uning niki ring Gusti. Yén kéné karasa ban bener, nu ci bakti tebel nu baktin ci kudu pada Karang Kepatihan dini. Nah, kéné jani nah. Duduk jani gustin jani. Kija ia murang-murang lapang. Pét pradé ia ngemasin prada kanti ngemasin sengkala mati kata ban bener. Yolah bapa ngidih kén dukun cai. Aba bangkéné mulih ka Karang Kepatihan. Apin bangké nyén orang ngelah bapa né ngelah dia. Dengan bapa juga dia. Ya, saya waktu ya sapunika titiang nuwun pamit. Nah, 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 ya, sebenarnya kan Sing madaya, kadén melah lakar pangwalesné. Ya, Ji. Tahu-tahu kok cekek ini. Panas ya. Silakan bola jeng bener itu, nah. Apa jelek ini pada itu, ha? Motah bungut cing leket tuh udah ajeng bener, ha? Kong keton. Yang nak bagi pacang dulu. Hah? Kalau magede udah dipuri, ring. Ya, ngiring. Hah? Ngiring. Milu. Ngiring. Aku bedén matan tidong bener, goblok. Mutiang kan ngiring semangat. Nyén kén mana sing sakit kenehné. Pocol ngelah rerama dueg. Pocol ngelah rerama dadi prekanggo, ngelah pianak picek sing jalan-jalané kekéné. Lén matunung, lén iya. Wéh. Sira niki. Kemudian oleh disebut jenengé. Kramaning padidi lantas prémon cara nak tampias. Ada unduk apa né? Ada suksel apa né di bén cening? Hanya apa cening apa nih, Bo? Bo. Yén niki lantang tiang dong, Bo, ya tiang. Ngurung. Jelék rama, jelék rama gitu. Oh, né ada bioto di rumah tangga cening gitu. Ngajak Yadi. Nggih. Ngajak Patih Anom né. Oh, né kraos Patih Anom kangwanga ring gumi nataken panestis puriné. Melah pianak apicet né, Bu. Kadau né di puri sampatan yakane, kadau né di Karang Kepatihan. Oh, panggunawan. Kanti wasta nang cening pamekan di Karang Kepatihan. Pamekan nyaka mati, nyaka idup. I Patih Anom sing séna melah pianak tiang. Nyén sing sakit ki. Nah. Nang lantang-lantang apa kena. Jelék irama masih cening lah. Melah ramané masih cening lah. Kemudian itu bawa sebenarnya apa kena. Nah, bapa patut, iwa patut ngajak ajin ceningé. Kénkén baktiné ka puri. Kénkén sayang ka pianak. Duh, bener kéto nih. Kanti bener ngambek, sing jalan-jalan lantas jadi menas, mengos. Kénkén cara ngendong, bu bapa. Sakit kena diawak. Ciro nénten lan sakit kemana yang bukan wakil rama. Doyong. Ira rama né ngerti kan, ulin di bayi nganten ke suba truna jani. Dong sakit tuh biar sebelah pipis, sebelah bekal nih. Tah. Hah? Menapa manang sakit? Yang maidep ngalih somah jiwa. Wong idep ngalih somah sing bisa nglemasin somah. Nagih ide lagi soleh mapan aja dia ke wistara dua gune. Oh. Bat-bat masang dia. Kanti mekar ulin di Karang Kepatihan. Kadang tiang sampatan ya. Kali kita bang ide lagi soleh. Munyi nenek melang itu bang tampi dia. Artiné Yaji uliang Bramantya, uliang kalah tampi, kawata cening nagih ide lagi soleh. Iwa sayang kaping cening. Iwa kalmeto kaping cening. Nyén bén toh iwa. Iwa ngelah pianak bajang ukur nak patuh ban iwa. Ya yén prama dempel payas nas. Yén cening wang bekel, yén ada hitung tek itu kelisin kena ceningé. Aduh. Nuju iwa kalmeto. Yén nyak iwa nulung tiang pang tiang lah somah iwa. Tiang sing bisa ngemosen nak lo. Nah, tawang iwa. Yén guna-guna mengasih. Niki, patut tolong tiang yén suba tiang majanten ngelah somah, napi tagih jiwa. Bahaya nih. Dadi sing jengah tiang kelendengan tiang, yén Patih Anom lajeng tiang kelendengan tiang, tulisan tiang. Nah, nah, bakar, iwa bakar. Niki. Jajah apa, Mbak? Kacang. Ini madan buntilan. Wah, isi kacang goreng. Apa kacang goreng? Buntilan dalam kuning ini. Sing dia buntilan B, kata iki. Tuh, lu kan ada itu. Ini buntil karena reh buntil bapa di bumi. Ini madan buntilan. Isin perangkiran bapa ini diri dua lagi besar. Mana? Yén dikenang cening, yén diajak cening, kalau cening apa nih? Yang sida, sida bakal dulu. Nyén mula kerajak cening. Kuala gemal kan iki ampun jang. Nah, nah, yang sida jadi makanan nyén ada tuh dikenang cening. Oh, nah, iya. Wih. Daya, daya. Wih, wih, ada rezeki. Wih, wih. Ampun. Ini cara ngomong istri sana. Wih, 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 wih. Wih. Nah. Kang ngalih anak luh masih. Nggih. Wénten ngomong, ya gitu kan. Oh, pang sing ngomong, pang sing puyuh, meneng remes ngaluh, pang nuduh ngaluh kéto. Nénék Badung. Lah ci serana. Tapi ya, Kak. Nah, ngalih dong pada ngejual. Wah, nambah. Gusti, ayo nang belum nih. Niki aku nak kate. Pengeluaran. Nih. Kalau mantren bapa, kerjain bapa, guna-guna malu. Saksana! Tapi menang. Né anggon sana. Nih. Jeg nyén kan mangké sapan, halo. Nih. Jeg pastika bakal tutup ci. Enggak. Nah, sapan, halo, pastika bakal tutup. Jaguar. Itu ya. Udah. Apa? Oh, jani tampi pembalas si Agungan. Lah, ci pianak, lebotang ci pianak ci, né anggon pakai sana, bakal ngadukan puri kawan-kawan. Nani di Facebook kasih komen ah. Wih, cici, mati, mati lu. Apa itu? Bunuh-bunuh. Hah? Bunuh-bunuh. Bunuh-bunuh. Oh. Itu, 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 bagus. Ini. Ada marmut nemu. Wéh. Nak udiang mai. Nak melali. Melali. Eh, kami mending kita di warung, jak mati, beli jak di dalam. Ujang mati. Wéh, sing dadi bani masuk, sing dadi nak mai. Anak wani-wani sing dadi mai. Ada sing dadi. Ya sing ada wani-wani. Ada ya mana? Ada. Mai, mai. Anak bagian nih. Tadi bani beli mai ya jak di dalam. Jak mati nasi dia. Kalau diinget nasi dia. Sing itu main-mainan. Mikir. Dia nak melali mai. Nah, ini mai. Oh, asalnya jalan galon. Bekal kan. Adi mulih. Coba. Konek, Sun. Nak melali. Ada. Aja mau kau aja aku. Nak melali. Eh, mau kita mati ya? Si? Ya, gua sih mau kita mati, ya. Boleh gini, udah main. Hah? Nak sing jadi, nak mati, mati, mati. Aku nak, nih, ini kan, nak istri-istri. Aja, aja dulu aja, kita kene. Sing lagi, sing lagi. Ci, jadi ini, ikan aja nih. Ci, ikan aja nih. Ci, tanggung jawab. Tanggung jawab. Men, cacing. Eh, gini nah. Ini sing ada wani-wani, aja asa kayak blur. Bahasa, bahasa ini blur. Maksudnya? Ini, ini. Bang, bang, bang. Weh. Anu, meong, meong. Weh, saat ini kurang. Ada, ada. Ada, ada, ada. Dong. Gitu. Syuting. Méong, méong aja pikul, Tom and Jerry ini. Nah, ngurung bisa jadi méong. Orang sing ada. Aduh, nang ada lewat itu. Oh, iya. Aduh, Pak, kita action. Ayo, ya. Aduh, yo. Soi, satu. Wéh, ada yang benar, nanti tak pakai enak. Yang kiri. Wah, ada yang benar. Ada lubang, eh. Ada. Oh, lubang. Apa lubang? Wah, lubang. Bapak tuntung cita-cita nih. Ci lubang nih. Bapak tuntung kan mana? Ah, orang sing ada. Sing ada, eh. Mana enak? Ya, sing ada, sing ada, bocah. Iya, dong.